Eu já me aplaudi. Tere, Ma tere, che è? Signore tere, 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 Morita, tere, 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 ogni cattivo posto me, via, ria. Dai, tatara. Che mi puoi essere? Vai. Sulle... Vai. Sulle ei ole veel. Väike ikka. Ei, siin on varsti juurde. Tahtsid endale saada. Mis sa tegi sulle? Ma parandas hambaid ja proteese. Natuke tuleb veel sätkida seda. Aga see teed nii, et sa saad saama, jah? No ikka, ikka. Tahtsid seda käekotse endale või? Ei tahtsid. Ma tahtsin teada, kes see õnneks on, kes vastu võtsid. Aa. Ma seal hakkasin siin ähtima, et oi, kus mu käekotse on, kus mu käekotse on. No vaatame, mis seal nüüd on. Jaa. Milleks? On jah. Tule ikka. Kuule kuskil suvel. Tahtsid kaasa tulla või? Okei. Sattusid paanikasse. Sattusid paanikasse. Ei ole. Ma loodan. No, et ta annab teada. Tahtsin neid endale suhu panna juba või? No. No, tahtsid endale neid saada. Ma räägin, kuhul on oma, kõik on oma.
ei taha . ka praegu ei taha , nii , paneme . võtame seda , mis on , seda võtame . No vaatame , vaatame . nüüd ma teist ära vastan , mis vaja on . mis sa kardad ? ma ei ole lihtsalt käinud , ma pole sattunud sellisesse poolt . sa kavatsed pensionile minna , et sa uue lapse kaasa võtsid ? ei , ma olin taha , et see tarvis olla . sa kardad seda ? ei . no mis sa nüüd küsid ? näed , siin nii armsa väikse lapse võtad kaasa , noh . jaa , mul on niisugused armsa väikse kaasa . nii on , on ju . nii on , on ju , sidel on . Oma
ma olen üks kõrv suga keldris olemas taas. Kuidas? Ma olen üks sihuke keru või keldris olemas taad. Aitäh, ma ei söö nii palju. Ma saan aru, et see on kõik. Ma mõtlen, et saad sellega poes käima hakkad. Nii, nüüd on poes käidud, nüüd lähen toon sulle raha ka ära.
sularaha on nüüd käes ja nüüd lähme otse koju.